Hola. Bueno, comenzamos con outra clase, espero que vos encontréis ben. Vamos poñer intención, esta vez a intención da paciencia. As clases de momento creo que van seguir así. E a ver, só nos queda ter paciencia e pensar en que isto pasará e que iremos salindo e que nos volveremos a ver pronto. Bueno, como sempre, comenzamos concentrando na respiración, maus en posición de oración, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Collemos aire, soltamos. Collemos aire para cantar mantra Om. Bueno, moi ben. Comenzamos polo saludo ao sol, como sempre, maus en posición de oración, boca cerrada, collemos aire e soltamos. Collemos aire arriba e atrás. Soltamos, Maus abaixo, deixamos caer cabeza. Collemos aire perna dereita adiante, alargamos izquierda, tiramos de talón izquierdo hacia atrás, mantemos línea de rodilla con talón dereito, miramos hacia adiante, soltamos, plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba todo o que podemos, alargamos, vamos alargando a nosa medida. Collemos aire en rodillas, vamos hacia atrás, soltamos frente e alargamos el peito. Presionamos en peines, collemos aire en cobra, arriba e atrás. Soltamos, plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba todo o que podemos, alargamos. Collemos aire, perna izquierda adiante, alargamos dereita, tiramos de talón dereito hacia atrás, soltamos, maus abaixo. Collemos aire arriba e atrás, soltamos, posición de oración. Collemos aire arriba e atrás, soltamos, maus abaixo. Collemos aire, perna izquierda adiante, alargamos dereita, miramos hacia adiante, Soltamos. Plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba, alargamos a nosa medida. Collemos aire en rodillas, vamos hacia atrás, soltamos frente e alargamos en peito. Presionamos en peines. Collemos aire en cobra, arriba e atrás. Soltamos, plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba, alargamos, miramos hacia atrás. Collemos aire perna dereita adiante, alargamos izquierda, tiramos de talón izquierdo hacia atrás. Soltamos, maus abaixo. Collemos aire arriba e atrás. Soltamos. Posición de oración. Moi ben, bueno. Abrimos os lados, collemos aire, palmas miran hacia adiante, soltamos, posición de oración, codos hacia fóra, presionamos palmas. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, alargamos, soltamos. Collemos aire, levamos a respiración mentalmente ao punto de entrecejo, soltamos. Collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Abrimos. Cerramos. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. E soltamos, vale? Movemos un poquiño o ombro si queréis, arriba e atrás, arriba e adiante, arriba e deixamos caer. Eso é, vale. Levamos brazos aí á altura, codos á altura de hombros, levamos hacia atrás, collemos aire, soltamos, presionamos antebrazos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Abrimos, cerramos. Volvemos, abrimos hacia atrás, abrimos peito, soltamos, presionamos antebrazos. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. E soltamos, vale? Moi ben. Bueno, facemos círculos diante da cara, á nosa medida. Xa sabéis que podeis ir máis lentas, podeis ir máis despacio, cando vos parezca cambiáis o sentido, deixamos que a respiración fluya por a nariz. Movimientos á nosa medida. Cando vos parezca, cambiai o sentido. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Moi ben. Bueno, movemos se queréis, aí estamos. Vamos, abrimos un poquiño máis que a anchura de caderas. Aí estamos, vamos a puntillas, collemos aire, alargamos hacia arriba, soltamos e posición de oración. Arriba, crecemos cando collemos aire, soltamos. Volvemos a puntillas, collemos aire. Soltamos. Volvemos. Collemos aire, alargamos hacia arriba. Soltamos. Arriba, collemos aire, crecemos. Soltamos. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Movimientos lentos. Arriba, collemos aire. Soltamos. Última vez, collemos aire profundamente, retenemos, alargamos, Subimos de talós. Soltamos. E soltamos, vale? Moi ben, bueno. Vamos a zancada, arquero, vale? Perna dereita adiante, alargamos izquierda, o pé izquierdo mira hacia adiante. Aí estamos. Levamos man ao peito, vale, puño ao peito, concentramos na respiración, mantemos a liña de rodilla con tobillo, miramos ese punto fijo a donde vamos a tirar esa flecha, concentramos na respiración, o pé izquierdo un pelín inclinado hacia adiante. Unha vez que estamos aquí, <clears throat> podemos alargar un pelín máis, vale? Sempre mantendo a liña de rodilla con talón. Forza nas pernas, pernas activadas. Cando collemos aire, enchémonos de energía. Cando soltamos, sacamos tensións. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos, levamos mao dereita ao lado do pé dereito, o brazo dereito, brazo izquierdo arriba, giramos cabeza, concentramos na respiración larga e profunda. Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Alargamos, mantemos si podemos esos brazos en línea. Collemos aire profundamente, retenemos y lentamente vamos girando, empeines quedan hacia fora, abrimos pernas, se queréis podéis cerrar un pelín máis, <clears throat> pernas estiradas, brazos arriba, collemos aire, vamos á postura da diosa, soltamos e sentamos, brazos á altura de hombros paralelos ao suelo. Volvemos arriba, alargamos cando collemos aire, abrazamos orellas, soltamos. Plantas dos pés ben enraizadas. Volvemos. Arriba, collemos aire, crecemos, soltamos. Arriba, alargamos cando collemos aire, vale? Soltamos. Volvemos, movimientos lentos, Collemos aire. Soltamos. Arriba. Collemos aire, alargamos. Soltamos. Volvemos. Collemos aire. Soltamos. Arriba. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E soltamos, vale? Giramos. Aí estamos. Doblamos perna izquierda, alargamos brazo izquierdo, volvemos arquero, pé dereito, lixeiramente inclinado hacia diante, concentramos na respiración larga e profunda. Unha vez que estamos aquí, podemos abrir un pelín máis, podemos soltar postura, si se vos fai moi larga, vale? E volvemos a retomar. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos, levamos brazo izquierdo ao lado da perna izquierda, subimos brazo dereito, giramos cabeza. Xa sabeis, de un lado sempre vamos mellor que de outro, concentramos na respiración larga e profunda. Aí mantemos a nosa medida. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos. Desde aquí vamos a plano inclinado, vale? Tiramos de cadera hacia arriba. Aí estamos camiñando sin movernos do sitio. Igualmente tiramos de cadera hacia arriba, alargamos columna, brazos estirados. Collemos aire en un lado, soltamos en outro. Si nos costa moito, baixamos as rodillas e descansamos. Desde aquí vamos camiñando hacia as maus. Aí estamos. Subimos, Eso é. E vamos a facer unha variación de pinza. Vamos a cruzar perna dereita por diante da perna izquierda, arriba, collemos aire, alargamos hacia arriba, soltamos, vámonos deixando caer, pero miramos hacia diante en vez de plegar, vale? Volvemos, collemos aire arriba, alargamos, soltamos. Miramos hacia diante, concentramos na respiración, respiración larga e profunda. Si nos quedamos aí na punta dos dedos non pasa nada, a donde se chegue. Si tedes un cojín, podedes poñer para apoiar, vale? Pernas estiradas. Collemos aire, subimos, aí estamos, descruzamos e cambiamos o cruce, perna izquierda por diante, vale? Volvemos, collemos aire arriba, soltamos. Unha vez máis, collemos aire arriba para quedarnos unhas respiracións abaixo. Soltamos. Collemos aire profundamente para salir da postura. Retenemos. Soltamos. Soltamos, descruzamos y ahora aquí en vez de cruzar pernas, cruzamos brazos, subimos, abrimos quizá un pelín máis, empeines un pelín hacia fora, subimos de talós e mantemos aí, mirada hacia o suelo. Subimos ben de talós, vale? Sin pasar as rodillas da punta dos dedos. Imaginade esa bailarina. Concentramos na respiración. Apoyamos nas yemas dos dedos. Bueno, si vos cansáis, si queréis facer puño. Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Collemos aire profundamente, retenemos y lentamente soltamos y subimos, vale? Movemos un poquiño pernas, vale? Bueno, vamos a facer unha torsión, perna dereita adiante, separamos pouco, vale? Brazo izquierdo adiante, Brazo dereito atrás e giramos hacia a dereita. Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Aí estamos, mantemos si podemos, pernas fuertes, brazos paralelos ao suelo. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Aí estamos. A perna izquierda adiante, brazo dereito, de un lado sempre vamos mellor que do outro, giramos hacia a izquierda, Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Bueno, ahora abrimos, aí estamos, brazos á altura de hombros, collemos aire, soltamos, giramos pé dereito a 90 grados, vamos á postura de triángulo. Subimos brazo izquierdo, levamos mao dereita ao empeine, podemos levar ao suelo a pantorrilla á vosa medida, vale? Giramos cabeza, concentramos na respiración larga e profunda. Visualizamos os triángulos que facemos co noso corpo. Alargamos brazo izquierdo, giramos cabeza á nosa medida hacia o techo, mirada. Collemos aire profundamente, retenemos e lentamente soltamos. Vale, cambiamos de lado, aí estamos. Bueno, ao frente collemos aire, soltamos, giramos pé izquierdo, subimos brazo dereito, giramos cabeza. Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Collemos aire profundamente, retenemos e lentamente soltamos e soltamos, vale? Bueno, movemos un pouquiño, vamos a facer cervicales. Mans na cintura, vale? Simplemente vamos a facer unha pequena variación e collemos aire á dereita e lentamente facemos un medio círculo e miramos á izquierda sin levar a cabeza hacia atrás. Volvemos hacia a dereita, movimientos lentos, collemos aire á dereita. Soltamos á izquierda. Levamos o mentón hacia o peito. Levamos a respiración mentalmente á zona de hombros e de cervicales. Movimientos lentos. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos e soltamos, vale? Moi ben. Bueno, vamos a unha postura de equilibrio. Enraizamos perna dereita. Vamos, espera. Enraizamos perna dereita, levamos pé izquierdo á rodilla dereita, sentamos un pelín, os brazos abrazan orellas, mirada fija no suelo un pelín ao lexos. Concentramos na respiración. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Se nos temos que apoiar cunha man, apoiámonos. Enraizamos perna izquierda, doblamos, levamos pé dereito á rodilla, vale, pois moi ben. Concentramos na respiración. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E soltamos, vale? Bueno, vamos a sentar a vosa medida, se queréis poñer unha mantiña, poñémola, postura fácil, vale? Aí estamos. Se vos costa moito, pois alargamos pernas, simplemente ombros relajados. Vamos a facer unha torsión ao frente, mans nas rodillas, collemos aire, soltamos man dereita, rodilla izquierda e giramos hacia atrás. Miramos por encima do ombro izquierdo. Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Brazo izquierdo teño pegado ao corpo. Espera. Bueno, tampouco se ve. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos, volvemos ao frente, vale? Collemos aire, soltamos. Giramos. Miramos por encima do brazo dereito hacia atrás, do ombro dereito hacia atrás. Concentramos na respiración. Unha vez que estamos aquí, podemos girar un pelín máis. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Moi ben. Estiramos pernas, aí estamos. Podemos incluso mover aí un poquiño, vale? E ahora levamos con mao dereita, collemos pé izquierdo, se podemos, se non podemos, collemos unha cinta. Levamos brazo izquierdo hacia atrás e giramos hacia atrás. Concentramos na respiración, levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Aí estamos, cambiamos, xa sabéis que dun lado vamos mellor que de outro, con mao izquierda. Collemos pé dereito, giramos hacia atrás. Aí estamos, mantemos. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Desde aquí, tumbámonos sobre a espalda. Abrazamos rodillas, tiramos de rodillas hacia nós, presionamos hacia o peito. Concentramos na respiración larga e profunda. Canto máis tiramos de rodillas hacia o peito, máis alargamos columna. Levamos pernas aí a 60 grados, abrimos brazos hacia os lados, collemos aire, soltamos e levamos rodillas hacia o peito. Volvemos, collemos aire, alargamos pernas e brazos, soltamos. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Abrimos. Soltamos. Collemos aire. Soltamos. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Soltamos. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E lentamente cruzamos pernas e quedamos en postura fácil. Aí estamos. Levamos codos hacia atrás, collemos aire, Soltamos e abrazámonos. Unha vez vamos a lebrar brazo dereito por encima, outra vez brazo izquierdo. Aí tiramos hacia atrás, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Atrás, collemos aire, codos hacia atrás, soltamos. Tiramos, mantemos un codo encima do outro. Esto tamén nos sirve para estiramiento de hombros. Atrás, collemos aire, acercamos escápulas por detrás, soltamos. Volvemos, tiramos hacia atrás, collemos aire, soltamos. Última vez, collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. E soltamos, vale? Aí, alargamos pernas. Aí estamos, movemos un pouquiño, vale? Perna izquierda estirada. Cruzamos perna dereita, aí abrazamos con brazo izquierdo e giramos hacia atrás. Concentramos na respiración larga e profunda. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. Aí estamos. Alargamos perna dereita, cruzamos izquierda, abrazamos con brazo dereito. Concentramos na respiración, levamos respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Collemos aire profundamente, retenemos, Soltamos. E lentamente vámonos deixando caer, tumbamos a espalda. Levamos mans debaixo das nalgas. Vamos a subir pernas a 90 grados. Collemos aire arriba, tiramos dos dedos dos pés hacia nós, pés en flex, soltamos, alargamos hacia fora, movimientos lentos. Arriba, collemos aire. Volvemos, collemos aire arriba. Soltamos. Volvemos arriba, collemos aire. Soltamos. Volvemos, collemos aire, tiramos dos dedos dos pés hacia nosotros, soltamos, alargamos hacia fora. Última vez. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. Lentamente cruzamos, aí estamos, estamos en postura fácil, vale? Facemos círculos, mans nas rodillas, á nosa medida, vamos de un lado a outro, movimientos lentos. Levamos a respiración mentalmente ao punto de entrecejo. Deixamos que a respiración fluya por a nariz. Parámonos e cambiamos o sentido. Se algunha destas posturas resulta bastante exigente, o que podeis facer, porque a postura fácil, bueno, tampouco é tan fácil, pois pasar da postura e concentrar na respiración, ou incluso algunha alargando pernas podémola facer igual. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos e soltamos, vale? Vamos a facer unha V, quizá me. Aí estamos. Podemos volver a mover pernas, vale? Aí, moi ben. Bueno, recordamos. Podedes abrazar as pernas e ir alargando aí, ou simplemente, si podemos, collemos pés. Aí vamos tirando, tirando, alargando a nosa medida. Concentramos na respiración, levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Bueno, tumbadas sobre a espalda, aí estamos. Vamos a subir maos debaixo de glúteos, subimos pernas a 60 grados, pateamos glúteos. Estamos acabando. Collemos aire profundamente, Retenemos. Soltamos e soltamos, vale? Bueno, vamos a cervicales. Brazos ao largo do corpo, pernas dobladas, ombligo hacia dentro, giramos cabeza a un lado e giramos hacia o outro. Movimientos lentos. E última postura para a clase de hoxe. Eu creo que é unha clase bastante asequible. Aí estamos, hombros relajados, cara relajada. Levamos a respiración mentalmente á zona de cervicales e de hombros. Movimientos lentos, moi lentos. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. Bueno, pois agora vamos a coller a mantiña e vamos á relajación, vale? Procuramos concentrarnos no que eu vos digo, se a mente se vai a outro lado, en canto nos percatemos, volvemos. Preparamos para relajar, para sanar, para soltar. Para rejuvenecer. Para deixarnos ir. Para abandonar. Levamos a atención mental aos pés e ás pernas. Concentramos nos músculos destas zonas. Vanse poñendo floxos. Cada vez máis e máis floxos. Cada vez máis e máis relajados. Levamos a atención mental aos músculos do estómago e do peito. Deixámolos en lasitud e abandono. E ao mismo tempo levamos a atención mental aos músculos do cuello, blandos, suaves, sin tensión, sin rigidez. Conducimos a nosa mente a un estado de paz, de calma, de sosiego, de tranquilidad. De ecuanimidad. Pedímoslle á nosa columna que se relaje, que se bañe en luz e energía e desde aí a todas partes do noso organismo. A respiración lenta, profunda, rítmica. Relajamos profundamente para dar resplandor a todas nosas células e abrirnos ao flujo da vida. Pensamos na relajación como en unha apacible ola que vén, vai, vén, vai, vén e vai. Unha ola lenta, pausada e reparadora. Sinte en ti esta ola de paz e sosiego. Levamos a atención mental ás maos, aos brazos, aos ombros, deixámolos sueltos, totalmente sueltos. Relajados. Profundamente relajados. Elevamos a atención mental á nosa cara. Mandíbula un pouco caída, mejillas blandas, labios flácidos, frente y entrecejo lisos, a respiración lenta, profunda, rítmica. Bueno. Vamos retomando. Frotamos palma das maus con intensidade. Poñemos encima da cara e a medida que vamos separando, vamos abrindo os ollos. Alargamos todo o que podemos, vale? Metemos o ombligo hacia dentro, alargamos pernas, empeines hacia fora, brazos por detrás, hacia atrás. Collemos rodillas, balanceamos a un lado e a outro, á nosa medida, adiante e atrás. E vámonos sentando. Vamos a tomar unhas respiracións, vale? Postura fácil ou pernas estiradas, dá igual. Levamos a respiración mentalmente á coronilla da cabeza. Collemos aire. Retenemos. Soltamos. Mentalmente levamos ao punto de entrecejo, collemos aire, retenemos, soltamos. Volvemos, levamos a todos esos puntos de tensión, collemos aire, retenemos, soltamos. Gracias. Bueno, pois hasta aquí a clase de hoxe.